saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ kwatya wa mũkanesa mwenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ matukũ 14 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2023, na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka nĩtũkũnengeleelya maũvoo, na twamina kũnengeleelya maũvoo, nĩtũkwĩthĩa tũikũtavya maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa mathangũnĩ maitũ ma kĩla mũthenya, na ĩndĩ twauma vau nĩtũkwĩthĩa tũitwaĩsya ũneenany'a witũ. Nĩtawa Stephen Mwema, kalivu twambĩĩsye na twambĩĩsya na maũvoo mekwasya kana minista mũveani wa ũkui na malelũ kauntinĩ ya Masakũ Nathaniel Nganga nĩwaathana kũsisya na kũthũima mũno kũla kwĩthĩĩtwe na mĩlati ya ũte malelũ na kwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo ikonetye itheka sya ene nthĩ na malelũ. Aneena kĩĩ akomanĩte na ene nthĩ ngalĩko sya Tala Matũngũlũ kũkwatĩanĩa ĩũlũ wa lelũ wa Tala Mĩsũnĩ kũthi Kathithiamaa, vala wĩthĩĩtwe na kũlea kwĩanĩwa kwa ene nthĩ nũndũ wa kwaka nyũmba ũtee wa lelũnĩ ũsu. O ta ũu, Nganga nĩwaasya kana mũvĩa wake ndwĩsa kwĩtĩkĩla kũekea ngalĩko o na yĩva kũvinyĩĩa ene nthĩ. Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ene nthĩ meteelete kwaĩlĩlw'a lelũ na kwĩkĩwa lami lelũ wa kuma Tala kwĩsĩla Mĩsũnĩ kumĩla Kathithiamaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Na minista mũveani wa malelũ na ũkui Nathaniel Nganga nĩ kana thĩna ũũ wa nyũmba kwakwa lelũnĩ wĩthĩĩtwe matukũ maingĩ, na ũneenany'a ũla wĩthĩĩtwe vo ndwĩthĩĩtwe ũisyaa matunda, na kĩĩ kĩmũlasimĩkie kũlikĩla na kwĩthukĩĩsya ndeto ila syĩ vo. Nĩnĩkwatĩte ũkũlyo kuma kwa ene nthĩ ma vaa Tala ĩũlũ wa barabara ĩno yumĩte vaa Tala kũi na Katine. Anainji methĩĩtwe mayasya lelũ vaa kũlika sokonĩ nĩ mũvinge nĩ mwako wakiwe nzĩanĩ, na kũkekwa malivoti maingĩ kwa ĩvinda ĩasa. Ũũ nũneenany'a wĩthĩĩtwe kuma myaka ya 70, na ndwaaĩsa kwĩthĩa na ũtwi. Minista Nganga nĩwaendeea na kũelesya kana livoti kĩvathũkany'o ila ũnengetwe nĩ maovisa kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ sya kĩsionĩ kĩĩ syĩ na ũtheu, na no nginya mavikĩe na kũatĩĩa kũmanya kyaw'o kĩla kyatumie lelũ ũete thĩna na myako kwĩthĩwa vakuvĩ na lelũ. Na ĩndĩ, ĩtina wa kũsoma maripoti ala nĩetewe nĩ maofisa, ta waziri nĩnaisye nũseo nũke ground nũke kwona kĩtumi exactly ũ thĩna nĩ mwaũ, nĩkombee maripoti ala nĩnengetwe nĩ maofisa vamwe na kĩla kĩ ground. Kwĩanana na amwe ma ene nthĩ kana ene itheka ma vaa nĩmeweta kana ve na vata wa kwĩthĩwa na ũmwe nthĩnĩ wa kũthima matambya ma lelũ na kũveta ngusanĩsyo syonthe, kũĩkĩĩthya kana lelũ nĩweethĩwa wĩ ũnĩko kwa ene nthĩ. Ala amwe moo methĩĩtwe maiteta ta vate na ũtheu ĩũlũ wa ũthima lelũ na kũendeea na ũvinyĩĩa amwe me ũkalĩkonĩ ũũ wa lelũ. Mũndũ akweta vake na kove ũnonooko. Kwakwa ĩ vaa Tala, na lelũ nĩnĩwĩsĩ ũndũ ũilyĩ, na keka nĩvatonyeka o ũndũ vathimiwe, vathimwa ĩngĩ, vakaatĩĩwa ĩngĩ, vakathimwa nũndũ ĩtwĩsĩ viti sya Mũange na sya Makato, vakathimwa ũkethĩa nĩtwaatĩĩa ũw'o ĩngĩ. Na ndikũlya andũ asu makwa elĩ, vathimwa metĩkĩlane na kĩthimo kĩla kĩũka, vate ũsyoka kũvivinyana. Ethwa nĩ lelũ we ũke ũndũ ũilyĩ, na ũyĩkĩwa ũndũ ũilyĩ, nũndũ vai mũndũ wakuaa vanene kwĩ ũngĩ, andũ makuaa meanenie, twĩasya ũu ithyĩ andũ a mũsyĩ. Minista Nathaniel Nganga nĩwaweta kana maikwĩtĩkĩla ona vanini kũekea ũkalĩko ũmwe, na meĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwanewa kĩla yake, namo ala meũtema lelũ nĩmaũtema na ũĩkĩĩku, na kũnenge mwene nthĩ maendeeo kũveta ngusanĩsyo syonthe ila itonya kumĩla kĩsionĩ kĩĩ. Kenda twĩthiĩ make decision, wĩthĩe twa make decision ĩkũatĩanĩa na ũkweli, wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ nĩwethe protected, public ĩkwate kĩla interest yoo ya valavala, nake ĩndĩ investor ũla wakĩte nzĩanĩ tĩimũlũnga nĩ kenda wĩse kwĩthĩa maũndũ nĩmathi ũndũ maĩlĩte. Kwoou twĩ vaa on a fact finding mission, na ĩndĩ tasyoka ovisinĩ nĩtũũyi tũsisye ĩngĩ malivoti na tũinengane mwelekeo. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ wa kenda Moody Awori nĩwakũlya ateti mamũkwate mbau mũsumbĩ Doctor William Ruto kyalonĩ kyake kya kũthũkũma ene nthĩ, aiweta ta wasindie ũsumbĩ kwa nzĩa ya ũw'o. Moody Awori aneenie kavindanĩ kala ethokewe nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, na ĩndĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Maovisinĩ ma minista mũnene vaa Kenya, Musalia Mudavadi, ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ ĩvinda ya mũsumbĩ wa katatũ wa Kenya, mũtũtia Mwai Kibaki, Moody Awori akĩmĩthokea ndongoi ĩno ya katatũ kwa ũnene kuma vala ve ũtongoi wa kĩũsumbĩ wa Kenya. Vaa Moody Awori akĩthingĩlĩĩla mũno mũno ĩũlũ wa kũthũkũma kwa ngwatanĩo ta nthĩ ya Kenya. I'm delighted that today I have had the honor to share a cup of tea with His Excellency Doctor Moody Awori, our former Vice President, at his residence, and we have discussed quite a number of things about the country, about international matters, and I'm so delighted that I've gained a lot of insight from his perspective on what we should do and what we should focus on as a country. He has emphasized a lot on the need to be united and the need to remain focused on ensuring that what we campaigned for as we presented our manifesto, that is the Mama Mboga, must be the main focus of our operations. Awori nĩwaweta kana mũrengo wa Ruto wa Kenya Kwanza nĩw'o ũnasindie nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla ũnavĩtũkie, na manifesto ya mũlengo ũũ yĩendany'a na mawendi ma mwene nthĩ wa nthĩ kana mwene nthĩ wa kawaida, na kĩla kyaĩlĩte kwa oyu nĩ kũthũkũma vamwe kwa ndongoi sya kĩsiasa kũtwaa Kenya na mbee. We emphasized one point, that Kenya Kwanza won the elections on its manifesto, and the manifesto emphasized the interest of the ordinary mwananchi. And I'm delighted to see that that is where the direction is going. And the direction is going because we need unity. Side shows, we want to leave them. Elections are gone. Kenya Kwanza is in place. And let it follow its manifesto. Let us always root together. Let us always ensure that the constitution is respected and all will be well. I want to thank my son, Honorable Musalia, for finding time. I want to emphasize that he should continue to support His Excellency the President, because he, the President, it doesn't matter what his age, he is now our father, he's the father of the nation. Ũneeni wa ndongoi ĩno ũka kavindanĩ kala ndongoi ya kĩũteti vaa Kenya, Raila Amolo Odinga, ũkasĩte kakanda ĩũlũ wa kũendeesya maandamano ala moleana na ũtongoi wa Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ William Samoei Ruto. Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũsyoka na mbee, kana tũsonga na mbee, ene nthĩ mbee wa 1000 ala avinyĩĩe nĩ nzaa isionĩ sya Syumĩle na Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmakwata lĩu wa ũtethyo kuma kwĩ ngwatanĩo ya Aindi kana Hindu Community, ala mombanasya ilovia kũthooa lĩu kũtetheesya amwe ala avinyĩĩe nĩ nzaa vaa Kenya. Angĩ ala matetheka nĩ andũ akũũ, vala ngwatanĩo ĩno ya Aindi menda ngwatanĩo ingĩ sya andũ na mĩvĩa ya kĩmbene kwĩyumya kũendeea kũkwata mbau andũ angĩ ala maendee na ũvinyĩĩwa nĩ nzaa. Ken wa Mũlinge nũkũtũelesya. Vipul Shah, ũla watongoesye ikundi ii ya Aindi kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya, nĩwaweta kĩla ũmwe wĩna ũtonyi nĩwaĩlĩte kũsũanĩa ũndũ wa kwĩyumya kũtethya andũ ala avinyĩĩe nĩ nzaa isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa Kenya. Right now there is a drought in Kenya, and it's the country which needs us to do this, and that's where we are there for it. And once the hampers received by the recipients, we can see the smile on their face that they are so happy to receive during this time. And that's what we keep on carrying on. And in the past, we did last in December 2022 at Busiani location, Machakos. And before that, in 2017, when there was drought, That time we did about six in Kitui County. So thank you very much, and we will do when the country needs us. Kavindanĩ kau, Prakash Parmar, ũla ũtongoeasya ikundi ii maũndũnĩ ma kumya ũtethyo ĩla kwĩna nzaa, nĩwaweta no maendee kwĩka maũndũ kauta kũmina nzaa vaa Kenya, ta kwĩnza ndovoi, kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ, kũvanda mĩtĩ na kũnengana maũtethyo ma fees kwa syana ila syumĩte mĩsyĩ mbinyĩĩe kĩũkwati. Already planted so many trees, and we have been awarded two times the Total Eco Awards for best survival rate in Kenya for the company or the organization which looks after these trees. Our program is of a special kind where we buy the nursery plants from the local community who looks after the survival of the trees. Another program which we carry out is water borehole, which we have been doing it in these drought areas in Makindu, Wamunyu, Makueni and all those areas. Up to now, we have already done more than 10 water boreholes. Third thing is about the school fees. Those who are in need of getting assistance for giving their fees, we are also helping them to give those fees. Amwe ma ala matetheka na lĩu ũsu wa ũtethyo mayonany'a ũtanu woo kũu maenda silikalĩ, mĩvĩa ya kĩmbene na andũ ala mena ũkwati kwĩyumĩlya kũendeea kũkwata mbau andũ ala maendee kũvinyĩĩwa nĩ nzaa. Tunafurahia kwa hii msaada tunapewa. Kwa wakati huu imetusaidia sana, na tunaomba mzidi tu na kutuletea kabla Mungu atende maajabu yake. Atuletee mvua. Hatukupata chakula kwa shamba wakati mvua ilinyesha. Kwa sasa, ni hiyo tu msaada tunategemea. Mimi nimeshukuru sana kwa hii chakula mmetupea. Tumeshukuru kwa sababu huku kwetu hakupatikani mvua, na tunaomba mashirika mengine, ikiwa inawezekana, iweze kutusaidia na kupata chakula. Tumesaidika na unga, sukari, pojo, na tumeshukuru. Ken Mulinge, Mũtongoi TV, kuma Syumĩle, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Tũisonga na mbee, masaa ĩtina wa mũtwaĩsya wa makoani ma ene nthĩ DPP Noordin Haji kwenda mũvĩa wa ĩsalũ ũmũvetangĩe mavĩtyo ũla ũnaĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Doctor Fred Matiang'i, yu ndongoi ya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwamũtũla mũtĩ Matiang'i nũndũ wa kwonany'a ta ũkwenda kũthamĩĩa kambinĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Kalonzo aneenie ũmbanonĩ wa Azimio kaũntĩnĩ ya Kilifi, vala waisye kana Matiang'i aĩlĩte kwĩthĩwa ekalile ngalĩkonĩ ya Raila Odinga, ĩndĩ ti kũtelemw'a na kwenda kũthi silikalĩnĩ. Wa Kilifi hamjambo? Kilifi hoye! Huyu ndugu Eugene Wamalwa alienda akasindikiza Matiang'i ati kwa kupeleka wapelelezi DCI. Akampeleka huko, akasema, na sisi tuliambia Wakisii wako tayari. We are very ready. I don't even understand why Matiang'i should have gone to talk to these people. Because hakuna under the law, hakuna hatia angepatikana naye. Hakuna DCI, na sio kwamba huyu kijana Haji aliambiwa tu, "Andika. Andika useme hakuna enough evidence." There was no evidence in the first place. Kwa hivyo, Matiang'i, ungekaa na ndugu Raila vile alikuja akasimama na wewe. Watu wakiona Raila wanaogopa. Wanaogopa. Ni namna hiyo. Kwa hivyo tunataka watu wakae ngangari. Wakae ngangari. If it is a nation under the rule of law, believe you me, first of all, we are a nation hata kikatiba which recognizes the supremacy of God. Mwenyezi Mungu kwanza. And then a nation under God and under the rule of law. Kwa hivyo we tembea mbele ukijua hakuna mtu anaweza kukudhuru kihivi hivi na and get away with it. Mũndũũme ambĩa, "Kalonzo emea vau." Walisema katalia hapo. Katalia hapo. Wangapi wanasema tutakatalia hapo mpaka haki yetu ipatikane? Na hakuna woga, hatuna shida na mtu yeyote, lakini tuko na shida na uongozi wa mabavu, yaani kuulizwa mtadu. Tũisonga na mbee, silikalĩ nene nĩyambĩĩisye mĩtalatala ya kwambĩĩa kwĩnza mavia ma lato ala me kauntinĩ ya Kitui. Nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũitongoew'e nĩ minista wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthui ũkanganĩ Salim Mvurya, ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau wa Malombe nũnenganie ũthei wa ĩseso yĩu kũtwaĩw'a ĩtina wa wĩtĩkĩlano katĩ wa silikalĩ ya kaunti na ĩla nene ĩũlũ wa nzĩa sya wĩnzi wa mavia asu na ũtandĩthya wamo. And with me here, na wanalete ripoti yao mwisho wa mwezi huu, asilimia 10 kwa jamii husika. Kwa hivyo huo mfumo. Now the second process that has elicited that we invite the county governments is that after conclusion of data, now the other process is ground truthing or confirming the mineral occurrences in our country. So we have identified the first 15 counties where our officers will be visiting from next week to do ground truthing of critical minerals that we want to confirm. And some of the minerals that we have listed that we want to go and confirm are occurrences of copper, occurrences of base metals, occurrences of rare earth minerals, occurrences of coltan, occurrences of graphite, occurrences of iron ore, occurrences of manganese, and this covers the 15 counties in our country. So we expect that by April, we will have our first confirmation report for the 15 counties. And then from there, we can declare others that will also be part of the process. So in the counties that we are beginning with, we have Kitui County, we have West Pokot, we have Samburu, we have Kericho, we have Isiolo, we have Tana River, we have Kilifi, we have Kwale, we have Homa Bay, we have Migori, we have Taita Taveta. Mambo ya madini katika nchi yetu, tunataka kuweka mwamko mpya ili isiwe tu ni sehemu ya kupeana leseni, lakini iwe ni biashara muhimu ambayo italete mapato kwa nchi na ambayo italete mapato pia kwa wale wananchi ambao wanaishi katika sehemu zilizo na madini. Tũisonga na mbee, mwenda mũsyaĩĩsya, ngwatanĩo ya ene na atũi ma tũmota mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko nĩ yakũlya atũi ma tũmota, na mũno mũno ala mathũkũmaa masaanĩ ma ũtukũ, maĩkĩĩthye kana nĩmatetheanĩsya na maovisa ma volisi kũsyĩmana na andũ ala mambĩĩsye mĩtuo ya kũvithũkĩa na kũvena atũi ma tũmota mota syoo o vamwe na kũmaũmĩsya. Maũvoo aa nĩ kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya atũi ma tũmota mũsyĩnĩ wa Masakũ, Allan Mũsembi. Daniel Mongela nũkũtũelesya. Allan Mũsembi ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩumbũla kana syĩko sya ũng'ei na kũvithũkĩwa kwa atwai ma bodaboda nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno. Kĩtuminĩ kĩu ndakũlya atwai asu ma bodaboda ala matwaĩasya mawĩa moo masaanĩ ma ũtukũ kwĩthĩwa me metho mũno na kwĩsũvĩana na mbũlĩli isu. Mũkieyo nĩvoyiwe kamota kangĩ kamwe kala koyiwe kĩsionĩ kya Mũkalala, vandũ area ya ĩkanisanĩ ya JCC kana kwa Kababu. Kwoou nĩngũlya andũ ma bodaboda kũla meũkũngama stage, twĩthei twĩsene, nũndũ yĩonany'a kana athũimi, kana andũ ala masiasya kĩla tĩkwetye, kana wĩa witũ, ũndũ tũkomya mota, ũndũ tũthũkũmaa, mĩkwatĩle yitũ na maũndũ ma mũthemba ũsu, no andũ me nthĩnĩ witũ na katĩkatĩ witũ. Kwoou nĩ kĩndũ kĩseo na wĩtha wĩ ũseo twĩthe twĩsene, we nuo wĩthaa ũkĩte ũthũkũmaa, kana wĩthaa wĩna biashara ũngĩ. Nĩkwĩthĩiwe kwĩna mũthemba wa ũvithũkĩi kĩsionĩ kya Charity, ĩla yĩ kĩsionĩ kya Tumba. O vala mwanake ũmwe wa bodaboda, ũla ĩnũkĩte ya maaũ, aumĩte o maũndũnĩ ma ũtanunĩ make, ũtemangĩiwe kĩsionĩ kya kwa Kamũkwa, o vakuvĩ ya mũsyĩ kwake. Kwoou nĩtũkũlya, nĩtĩkũelewa, nthĩ yonthe nĩ nthũku, Ũkamba ĩ kũmũ, kũi mbua, na nzaa yĩkw'o. Lakini nzĩa imwe ti nzeo nũndũ mũndũ aitemangwa, nde kĩndũ, na iti wa maũmĩsye na nde kĩndũ navenwa. Ĩngĩ ndaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi kũsyĩmana na anake ala malikĩlwe nĩ mũtuo ũsu wa kũvithũkĩa atwai ma bodaboda na kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kũkomanwa na kw'oko kwa mĩao. Maũndũ aa ma ũvũlĩli methe mesĩ kana ĩtĩ ũsyĩma namo, tũkwatanĩa volisi, na ithyĩ andũ ma bodaboda twaumaalũka ĩthaa yĩ lasima tĩmanye naaũ, na no lasima tĩatĩe tĩmanye naaũ, nũndũ tĩisisya anake maitũ ala mena vitii wa kũmantha, ĩla meoya kala koo kanini mamanthie, maivikĩa ona kũtemangwa na kũvenwa kĩla mamanthie. Kwoou ala makwetye kĩu kĩsionĩ kya Tumba mamanye na andũ menekee, mekũatĩĩwa, na makwatanwa amo, nĩmeũkomanaa mwĩao, kana makakomanaa mwene nthĩ nesa. Kala kangĩ ndonya ũkũlya nĩ kwa county government itũ ya Masakũ. Vaa ngũneenea nĩ stage ya Cathedral, vala twĩthĩĩtwe twĩ vo kwa kĩlungu kya myaka 16 yu. Na tasaanĩw'a mũno kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, director wa transport. Kavindanĩ kau ndenda maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kuma mũveanĩ wa ũkui kũmakonasya syĩkalonĩ syĩũkonia ũthũkũmi woo. Stage ya Cathedral, vala twĩthĩĩtwe twĩ vo kwa kĩlungu kya myaka 16 yu. Na tasaanĩw'a mũno kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, director wa transport, o tũneena thĩna ĩngĩ nake, mwai mũthelu, wooka ĩngĩ ayasya tĩvetange mota vava. Nĩmekalile nthĩ na nzama ya ĩkanisa ya Cathedral, na ndikũlya, yo andũ aa anene meandĩkwa serikalĩnĩ no mekũatĩĩa, no meũsoma katiba? Nũndũ ndikwona mũndũ ũkwĩtwa director. Ndũtonya ũkaũmbĩa nĩ chairman wa bodaboda nũnekalile nthĩ na mũthembi waneenea stage ya bodaboda, vate mũndũ ona ũmwe wa bodaboda. Kwoou kĩkalo kĩu nĩ kĩkalo kya mana, nũndũ vaina stakeholders meeting. We are the stakeholders, andũ ma bodaboda. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ayĩtuvĩa athũkũmi ma port, Captain William Ruto nĩwathana kũthũkũma e mwamba na ene ianda onthe. Kyelelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana port nĩyaĩla. Kwa kĩlungu kĩnene, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa board ya directors, Benjamin Tayari. Sasa naomba mnipatie wakati kidogo tu. Give me some little bit of time. Mnipatie time tu, alafu mimi tutaweza kukaa, baada ya mimi ku familiarize myself na hizi manyumba zingine, ndio sasa tuje tukae. Mimi nitakuwa nimejua sasa kuna nini huko, kuna nini huko, kuna nini. Lakini mambo yenu yote tutakaa chini, tutazungumza na tutasuluhisha. Captain, you have a lot of expectations from these people. Mimi nakuomba pia uzidi kushirikiana na wenzako. Najua kuna wengine ambao walikuwa wanataka hii kazi, ambao mlikuwa mko katika level moja na hawakupata hiyo nafasi. Mimi naomba uwalete karibu, mukae pamoja, na sisi kama directors wakiongozwa na mimi kama mwenyekiti, nitahakikisha kwamba tunakaa pamoja, tunashirikiana. Kavindanĩ kau, Captain Ruto nĩwamenda athũkũmi aa ma port kwĩkĩa kĩthito kĩla maũndũnĩ nĩ kana mavikĩe kũkwata maũseo ta kwongelwa kwa mĩsaala. Mimi najua muko na matarajio mengi sana. Najua kweli. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, I will never let you down. Lakini lazima tufanye kazi. Mimi, my rallying call is performance. Na nyinyi wote mnanijua. Wewe kama si mchapa kazi, wewe ni adui yangu. Wewe kama ni mchapa kazi, wewe ni rafiki yangu. Mimi kile mi naomba, unajua sisi tunataka mambo mengi. Tunataka mshahara iongezeke kidogo, tunataka ka bonus. Lakini hii ng'ombe hii tusipoichunga na tuilishe, hiyo pesa itapatikana wapi? Na hiyo ng'ombe ni sisi kufanya kazi, kujitolea, to improve performance, tulete biashara, tupate pesa mzuri. Alafu mambo yenu si yatakuwa sawa? Ona ũu wĩ vo, mwene kĩvĩla wa board Benjamin Tayari nĩwaweta kana kũnyuvwa kwa Captain Ruto kũnatwaĩsw'e kwa nzĩa ya wĩthĩanu, vala Captain Ruto athingĩlĩla kana kũnyuvwa kwake kũinaumanwa na silikalĩ. Mkiona captain hapa leo, si kwa sababu ya ukabila ama urafiki ama kitu gani. Tulifanya interview ya uwazi na tukahakikisha kwamba tunapata kiongozi yule ambaye ataweza kuendeleza hii bandari. Kwa hivyo, msipatiwe fitina ama nini nini, sisi tulifanya kazi yetu kwa ile hekima ambayo tumepatiwa. Na mimi, from the bottom of my heart, mimi nataka kusema hivi. Mimi sijakuja hapa kulipisha kisasi. Kama kuna mtu alinikosea, nimemsamea. Na kama niliwakosea, mimi naomba msamaha. Captain William Ruto ena ũtũĩka wa myaka mbee wa 20, vala ũnathũkũmaa ta mũũngamĩi mũnene nthĩnĩ wa port ya Kisumu, atanamba kũtw'ĩkĩthw'a mũũngamĩi wa port ya Mombasa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu nĩ Angelina, vala mũũngamĩi ũmwe wa kĩsukĩo kya meli kya Mombasa Kenya Ports Authority, Captain William Kipkomboi Ruto, wathanie kũthũkũma na kĩthito e ngwatanĩo na athũkũmi ma poti vamwe na ene ianda onthe kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi kĩsukĩonĩ kĩu nĩwaĩla. Ruto anolotilwe nĩ minista mũvĩanĩ wa ũkui Kipchumba Murkomen mĩthenya ĩna mĩvĩtu. Anainie kavindanĩ kala etongoesye maũndũ ma ovisi ngalĩko ĩsu. Na ĩndĩ ĩ ngewa ya Angelina Musee, twĩsonga na mbee ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa na kũtangĩĩa mawĩthyũlũlũko ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o wadinĩ ya Kĩnanie Mathatanĩ Ũkamba wa Mavoko nĩmambĩĩisye walany'o wa kũvanda mĩtĩ mbee wa 5,000 nĩ kenda kũkita na ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na kwĩkalĩla ene nthĩ nthĩ yonthe. Kwĩanana na MCA wa Kĩnanie Mathatanĩ Francis Kavyũ, nĩ kana kũvikĩa vau nĩmenzĩte maima mbee wa 2,500 ma kũvanda mĩtĩ ĩsu mbua yainga nĩ kenda kwaĩlya sula wa isio ii na kũkitana na ũalyũku wa nzeve. MCA wa Kĩnanie Mathatanĩ Francis Kavyũ ndaneena ĩtina wa ĩseso ya kwĩnza maima mbee wa 1,500 ma ũvanda mĩtĩ, nĩwaelesya kana moosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũkwata silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũntĩ mbau nthĩnĩ wa kĩthito kyoo kya ũvanda mĩtĩ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Nĩtwombanĩa vaa na ene nthĩ walany'onĩ wa kũvanda mĩtĩ kũatĩanĩa na mĩtalatala ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ, na pia kũkwata mbau ĩseso yĩla yambĩĩiw'e nĩ ngavana witũ vaa kaũntinĩ ya Masakũ ya kũvanda mĩtĩ nĩ kana tũsũvĩe mawĩthyũlũlũko maitũ. Na vaa tũũngye oyuyu, twĩ na ene nthĩ nĩtwavikĩa kwĩnza zaidi ya maima 1,500, tũyĩyũmbanĩsya ĩla tũkwata kĩw'ũ mbua yaua, tũvikĩĩe kwĩntha tũivanda mĩtĩ vaa, nũndũ mathara ma kwanangĩka kwa mawĩthyũlũlũko nĩtũmonete, na twenda kwĩntha twĩ mũsitalĩ wa mbee kũsũvĩa kĩsio kĩĩ kitũ. Ĩngĩ ndenda ene nthĩ isionĩ syonthe vaa kaũntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno ala ma Kĩnanie Mathatanĩ, kũkwatĩanĩa vamwe nthĩnĩ wa maseso ta aya ma ũvanda mĩtĩ, ndaelesya kana ĩsu noyo nzĩa ĩtonya kũtetheesya kũalyũla myũĩle ya mbua ĩla yĩthĩĩtwe ĩte nzeo kwa myaka ĩtatũ kĩatĩanĩsyo. Nĩtũtargetiĩte kũvanda over 4,000 mĩtĩ vava. So, kentha ve vandũ vakwatĩkana mbeũ, nĩtwavingũa ũthasyo ũsu nĩ kana andũ mavikĩĩe moke matũnenge, na twambĩĩa vava phase two twĩntha tũithi kĩla mũsyĩ, na nĩtwaumya wĩtano kwa kĩla nyũmba, kĩla mũndũ avande mĩtĩ kwĩanana na myaka ĩla wĩ nayo, nĩ kana wĩthĩe nĩtwasũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ, nĩ kana wĩthĩe o na mbua ĩla tũvikĩie tũyona mũnyao kwa ĩvinda yĩasa, nĩtweeka ĩla yĩtawa mitigation, nĩ kana wĩthĩe twasũvĩa kĩsio kitũ. Wĩtano ta ũsu ndumwa nĩ mwene nthĩ ũmwe ũla weevikĩte ĩsesonĩ yĩĩ ya kwĩnza maima asu na kwambĩĩsya walany'o wa ũvanda mĩtĩ, ũla nake wendaa atongoi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na mũno mũno mũveanĩ wa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko, kũnyaĩĩkya mĩtĩ kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini, nĩ kenda o namo matonye ũkwata ĩvuso ya ũvanda mĩtĩ mĩsyĩ kwoo. Tũkie vaa nũndũ wa kwĩnza maima, tũkwatĩe kĩsio kĩĩ, na tũkĩlye kĩsio kitũ, na tũikĩsiĩa wĩthĩe vai mũndũ ũtonya uma nza akoka osa kĩsio kĩĩ. Nũndũ kĩsio kĩĩ, area yitũ nĩ area mbũmũ, na nĩtwenda wĩthĩe mbua yaua nĩyavikĩa kwĩtha na mĩtĩ ĩseũve. Vaa tũĩ nĩtwĩnzĩte maima 1,500, zaidi ya 1,500. Na nĩtũũkũlya government ya Wavinya Ndeti ĩtũtetheesye, county government ya Wavinya Ndeti ĩtũtetheesye na mĩtĩ, wĩthĩe nĩtwavikĩa ũvanda mĩtĩ ta zaidi ya 4,000 kana 5,000, wĩthĩe kĩsio kitũ nĩkyetha kĩna environment nzeo. Aitũkũlya stakeholders angĩ ala me area ya Manzoni na vaa Lukenya vonthe, wĩthĩe nĩmavikĩa ũtũtetheesya twĩthĩe tũtonya ũvanda mĩtĩ kĩsio kitũ kĩseũve. Kumana na ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na kũete ũvyũvu na mbua nini, ene nthĩ methĩĩtwe maikũlw'a mavande mĩtĩ kwa wingĩ na kwĩvathana na mũtuo wa ũtema mĩtĩ kĩtumbo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ twataanĩsya na Dan, vau nĩvo tũkwamba kũvika mũthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa nĩtũũkomana na Len Mwende wa Mũtinda nĩ kenda tũnũkũnengeleelye maũvoo ala me mathangũnĩ. Nĩkwete ĩthangũ ya The Daily Nation ĩla ĩkwasya The Deal That Saved Matiang'i. Nĩngũkũelesya.